maju sahammu Desa Robayem pada tahun 2022 belum bisa menyusun neraca dan laporan wujud laba dikarenakan terjadi musibah dalam rangka penanaman pertanian yaitu pare pahit, sehingga terjadi kerugian yang cukup banyak sekitar 60 juta sekian, itu sehingga menyebabkan pembukuan tertunda. Sedangkan untuk masalah WIB itu tetap berjalan, hanya laporan juga tetap jalan, laporan, dan tahun 2022 itu juga sudah memberikan kepada desa sekitar sama dengan tahun yang sebelumnya. Untuk wifi-nya itu BUMDes juga Pak ya? BUMDes ya, BUMDes. Jumlah ya kendalanya kalau di wifi itu nganunya terlalu minim, apanya tarifnya terlalu minim, dan juga pembayarannya sering ditunda. Di samping itu kendala karena wifi itu di desa banyak sekali kan hambatan-hambatan, gangguan-gangguan yang mesti kita atasi, sehingga untuk memperoleh hasil yang maksimal itu belum bisa diharapkan. Kemudian untuk pertanian, direktur juga sudah siap bertanggung jawab masalah nantinya, dan kita juga sudah mengajukan permohonan bimbingan untuk pendampingan pengajuan pembuatan penyusunan laporan keuangan kepada kabupaten itu. Pak Nyonso Pak, ketika usaha wifi yang dikelola BUMDes miring Pak, untuk persentasenya kecil, ada nggak Pak upaya dari BUMDes untuk mengantisipasi tersebut Pak? Belum ada, selama ini belum ada untuk meningkatkan tarif gitu loh. Ya, semisal gini Pak, kalau memang kita mempunyai usaha dan usaha itu dirasakan tidak berpotensi atau tidak ada keuntungan, apakah ada upaya untuk menghentikan usaha tersebut atau gimana? Ada upaya gitu Pak? Kalau menurut saya, karena ini adalah pelayanan kepada masyarakat, sehingga untuk keuntungan itu nomor 2 loh. Keuntungan nomor 2. Namun demikian masyarakat merasa terbantu dengan adanya wifi desa. Pak, pengguna wifi di sini berapa Pak? Yang ikut begini? Seluruh hampir masyarakat. Kalau penggunaan wifi itu kan kita di tahun 2001. 2021 apa? 2021. Itu pelanggannya masih sekitar 40-an. Waktu itu kita udah bisa ngasih bagi hasil ke kita sekitar 6 juta sekian. Di tahun 2002 sekitar 50-an kita bagi hasilnya juga sama dengan tahun 2021. Ini kalau yang 2023 sekarang ada sekitar 66 Pak. 66 mulai pelanggan mulai akhir Desember kemarin. Itu dengan tarif hanya 100 ribuan per bulan. 24 jam. 24 jam. Jadi memang salah satu upaya untuk warga juga Pak ya, untuk mendapatkan akses wifi juga Pak ya. Iya. Mungkin Pak Lurah dan saya, masyarakat juga sangat terbantu nggak dengan adanya program dari BUMDes ini? Terbantu sekali. Hanya ya memang kendalanya kita kalau gangguan ya.
karena cuaca situasi cuaca Pak ya. Iya. Tentang pemakaian sekarang dari 40 keluarga, ya 40 keluarga. Sekarang 60. Sekarang 66. Artinya ada nggak tambahan untuk antisipasi, misalnya kan itu dari keterlambatan sinyal dan lain sebagainya, penambahan kota itu ada. Artinya selama ini mungkin dari penduduk Pak ya, dari pelayanan masyarakat itu pembayarannya ada yang lancar, ada yang tidak, atau paling keterlambatan itu berapa bulan? Piutang sampai akhir tahun yang belum bayar itu totalnya 9 juta. 9 juta. Iya. Sampai akhir tahun 2022. Iya, dua. Artinya pemasangan wifi untuk BUMDes merasa ada kerugian Pak ya? Nggak ada. Nggak ada. Kita masih untung, masih punya piutang juga. Oh. Terus kembali tadi ke pertanian Parepait. Itu musibahnya bencana alam atau gimana? Seperti bencana apa Pak? Angin kencang. Angin kencang. Iya. Misalnya melakukan kerugian hingga 60 juta itu ya. Iya. Padahal sebentar lagi panen ya Pak. Gimana? Itu ambruk, Ambruk ya. sebentar lagi panen pastinya. Baru 2 kali panen. Baru 2 kali panen. Panen kedua. Kalau untuk harga sendiri Pak, harga di pasaran Waktu itu dengan bisnis plan sekitar 2.000 per kilo. Iya. Itu nanti balik modal itu yang MT ketiganya waktu itu merencanakannya itu. Soalnya juga untuk pemberdayaan warga sekitar. Kalau Parepait ini setahun berapa kali panen Pak? 2 kali Pak. Bisa 4 bulan, selama 4 bulan. Oh, bulan sekali. Enggak, maksudnya 2 kali setahun ya. Selama 4 bulan itu masih bisa. Bisa ya. jadi kerugiannya karena faktor cuaca dan alam ya. Mungkin dari Pemda sama BUMDes sendiri Pak untuk 2024 ini ada program apa untuk masyarakat? Untuk 2024 untuk BUMDes Iya, yang kerjasama antara BUMDes dengan pemerintahan desa. itu kita teruskan itu aja, kita selesaikan masalah ini dulu Iya. kemudian dana yang apa saya kemarin untuk komunikasi antar pengurus biar direkatkan kembali, menggali apa-apa yang dibutuhkan warga itu loh. Kemarin ada usulan umpama bikin sabun atau apa itu yang bisa memberdayakan masyarakat. Masalah penerimaan BUMDes yang awal yang untuk sasarannya WiFi memang sudah sasaran satu tempat itu jumlah kalau tidak salah nominalnya 65 juta ya Pak ya, 69.500 rupiah. Itu awal pertama katanya BUMDes, terus dikerjakan. Saya juga punya saran, silakan karena dana yang terbatas supaya digunakan semaksimal mungkin. Mungkin juga untuk dapat berkembang karena ini merupakan aset desa dan untuk pelayanan masyarakat. Ternyata pada periode tersebut laporan yang kedua saya juga bersama-sama melaporkan hasil daripada pelaksanaan BUMDes yang pertama. Jumlah nominalnya bisa disampaikan untuk membantu yaitu pemerintahan desa sekitar 6 juta lebih. Untuk keuntungannya itu memang saya juga menerima laporannya seperti itu. Oke. Mas sebagai ketua BUMDes apa namanya? Maju Maju Usahamu. Maju Usahamu. Harapan dengan kedepannya bagaimana Mas? ya harapan saya ke depan ya teman-teman itu yang untuk pengurus itu lebih siap, lebih solid, meningkatkan SDM-nya. Terus untuk warga sendiri ya harusnya saya minta dukungannya juga. Jadi kalau pemain kita juga udah mulai beli gabah ke warga, kita udah menawarkan, tapi kan ya masih ada yang pro dan kontra lah seperti itu Pak. Ya kedepannya ya saya kepinginnya ya dari BUMDes Rawabayam itu ya dari Rawabayam untuk Rawabayam. Terima kasih. Dan kita saya Oke. Mbak, selamat siang Mbak. Ya, selamat siang. Dengan Mbak siapa Mbak? Dengan Mbak Purianti. Oke. Mbak pelanggan WiFi di BUMDes Rawabayam ini ya? Ya, betul. Bagaimana tanggapan jenengan tentang WiFi di BUMDes Rawabayam ini? Sangat membantu sekali, apalagi saya punya anak sekolah. Jadi kalau ada pelajaran yang menggunakan WiFi gitu,
apalagi murah. Setiap bulannya cuma 100.000. Kalau di rumah penggunaan berapa orang, Mbak? Kalau di rumah ada 3. Itu Saya, bisa anaknya. ya? Iya, Bisa semua ya? bisa. Harapan ke depan untuk wifi di BUMDes ini apa, Mbak? Ya semoga wifi-nya lancar terus dan nggak lemot. Oke, siap. Memang selama ini kendalanya apa? Ya bagus selama ini. Oke, makasih, Mbak. Ya sama-sama. Lebih gua katrol kayak apa gue di katrol nggak ngerti dah. Kacau masih nanti